Nos ta yegando na e momentonan final cu e candidatanan. Actualmente nos tin cuater candidata cu ta bay competi pa e titulo maximo di Miss Universe Aruba 2025. Y ja, nos ta yegando cerca. Ta un temporada hopi duro cu e muchanan mester a prepara p'e. Nan a haci diferente challenges, diferente tareanan cu nan mester a cumpli y oefeninganan. Y ja, mi ta asumi cu nan ta hopi bon prepared y nan ta super excited pa e anochi final. Bosa aki aya nos ta haya un tiki challenging pa haya e candidatanan, paso tin biaha por ta bosa nan ta un tiki timido pa step out of their comfort zone. Paso, cara, no pa bay representa Aruba afo den kiko ku e ta, ta un presion hopi grandi. So tur hende tin wowo riba bo, anto nan ta bay piki pieu of busca cualkier cos pa mane, mi no sa, mi no kier bisa nada negativo, pero in ieder geval desmotiva bo por ta, di un manera bisa. Pero nos a haya cuater candidata cu a durf di step out of their comfort zone pasobra nan tin un mision personal cu nan kier challenge nan mes, anto esey ta loke nos ta busca. Mucha muhernan empodera cu kier challenge nan mes pa logra algo cu bosa at the end of the day e ta bay na historia. Anto, awor cu nos no ta focus mucho riba beyesa, nos ta focus tambe riba nan capacidad, riba nan manera di papia, kico nan opinion ta y con nan ta usa e plataforma pa por no manera influencia, pero toch pa motiva e pueblo y mane conecta cu e comunidad eigenlijk, cualkier comunidad, e por ta di na Aruba, e por ta internacionalmente tambe. Topico pa e anochi final ta flora y fauna. Nos kier focus riba nature, paso nos ta para tras di sustainability. Nos tin secuencia pa e anochi final: Sammy van Pinksteren, Jayhana Arends, nos ta sigui cu Emily van Spandonk y ultimo nos tin Teshaina Silvania. Anto, bo por tuma contacto cu un di nan pa bo ticket.